I durante un entrevista live na televishon kanades, e periodista a puntra Mike Tyson si e ta kere ku su apoyo na Ford pa alkalde, pa su antesedentenan anterior komo violador por perhudiká e kampaña. Tyson a kontestá, Bo ta parse simpátiko, pero bo ta un, palabra ku no se por bisa na televishon. Entrevista sigui, i vários biaha Tyson a ripití e mesun insulto te ku a kòrta e entrevista. Tyson ta kambia nunka mas no. Ayer a tuma lugar tirament di lòt pa e weganan final di Kopa Don Elias Mansur. Number uno keda Estrella, number dos Futbol Club San Nicolas, Dakota number tres i Real Rincon ta number kuater. Nos a bin pa kompetí, nos a bin pa kompetí i mi ta spera ku nos haya un bon posishon den e torneo aki. Sigur sigur. Kua di nan ku boso topa den final ta bon? Si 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 si, pa nos no ta nada, nos a nos a nos a hunga un bon tres wega, right, dus nos a hunga kontra Estrella, un bon wega mes, Nacional, River Plate, ey mi ta kere ku e publico a wak ku San Nicolas semper tabatin bon futbolista. Esaki ta un muestra atrobe ku si bo ta train bo por yega leu. Despues di hunga tres dia tras otro, den e kaso ke tok 35 minuut, nos ta bai intensidat un tiki, mirando ku e no ta fasil pa hunga tres wega tras otro. I p'esei nos ta train bek awenochi i mañana nos ta repasá algun kos pa enfrentá Rincon djabièrnè. Prome wega ta contra Real Rincon, pero mirando Estrella cu Futbol Club San Nicolas cu ta sorpresa di torneo, bo ta mira algo den os ekipo ni tambe cu bo tin cu traha duro pa nan? Bon, sigur, Cadochi, manera nan ta bisa e bala ta rondo, dus no tin no tin swak den e pool, ke cuatro nan capas a demostra cu a hunga un bon futbol y sigur bo tin cu tene cuenta cu cada un di nan. Hopi bon, nos a biaha cu San Nicolas Junior y djasabra ta bira un clasico, Estrella Dakota, cu semper ta un clasico. Y djei nan ta mira ken ta bai final. Corectamente. San Nicolas, bo sa kuné den e promé buelta tabata un ekipo ku tòg bo ta mira, ey, e ta duna bo tur tim doló e kabes? Bo sa, nan a sorprendé mi den ku nan futbòl. Nan ta move hopi rápido, nan ta bon koordiná i nan no gana futbòl hopi bon. Menos o menos tòg un bon final di Kopa Don Elias Mansur. Korektamente. E ke nan bo tin ku hunga pa gana, so no tin hawa pa laba. Tur kos ta kla. Lou tin awor retirá, tur kos ta kla. Real Rincon ta yega djabièrnè tardi lat, tur kos ta kla. Sí, sí, tur kos ta kla. Real Rincon ta yega, un parti ta yega merdia, e otro parti team ta yega mas atardi. Awor ku nos a kai tira lòt, e lòt ta hopi interesante. Estrella ta topa bèk ku San Nicolas djabièrnè den e promé wega ochor. Un wega ku a kaba sero sero siman pasá, ku a bai penalti, Estrella gana na penalti. E di dos wega lo bira Real Rincon Dakota. Esei ta un wega mi ta kere ku Aruba lo ke wak. Dakota sigur sigur un team bon reforsá i ku a hasi un bon papel siman pasá. Dus e ta bai bira un bon bataya. Djasabra e prome wega ta bira Real Rincon San Nicolas. Esei tambe ta un wega interesante, pasobra San Nicolas tambe a sali hopi bon for di e torneo siman pasá. I e di dos wega ta un clásico, no? Estrella Dakota, un wega atrobe un bataya di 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 mil aña caba. Dus asina e por di haya ora e finalistanan ta hunga bek djadumingo i tambe por ta haya e tercer luga cu lo tuma luga djadumingo atari pa seis or. Asina ta amantenan di bon futbòl fin di siman, djabièrnè, djasabra i djadumingu den Stadion Guillermo Prospero Trinidad pa mira bon weganan di futbòl. Ronnie?